Mon enfant bien-aimé, ne passe pas outre ce message. Il y a une raison pour laquelle tu es ici en ce moment précis. J'ai attendu ce moment exact pour parler directement à ton cœur. T'es-tu déjà demandé pourquoi, au milieu des journées les plus chargées de ta vie, ton âme semble toujours vide? Pourquoi, malgré tant d'efforts et tant de réussites, subsiste-t-il un vide silencieux au plus profond de ton âme que rien dans ce monde ne semble pouvoir combler? Peut-être portes-tu des fardeaux dont personne d'autre n'a connaissance. Peut-être es-tu habitué à sourire juste pour cacher tes larmes. Peut-être es-tu celui qui encourage toujours les autres en silence, alors même que tu es toi-même à bout de force. Et peut-être, certaines nuits, as-tu prié en silence, te demandant si j'entends vraiment le cri de ton cœur. Aujourd'hui, je veux que tu t'arrêtes un instant et que tu écoutes. Non pas parce que ton voyage est arrivé à son terme, mais parce que c'est peut-être le moment précis où tu as besoin d'entendre ma voix plus que jamais. Souviens-toi de ceci, tu es aimé inconditionnellement par celui qui t'a créé. Mon amour pour toi ne dépend pas de ton passé, il n'est pas limité par tes échecs, et ne diminue pas avec tes faux pas. Même quand tu te sens oublié, je suis toujours avec toi. Même quand la peur semble plus grande que l'espoir, ma fidélité n'a jamais faibli. Ce message ne vient pas pour te condamner, mais pour t'encourager. Il ne vient pas pour t'effrayer, mais pour allumer l'espoir. Dans les moments à venir, je te rappellerai que ma grâce est toujours plus grande que n'importe quelle erreur. Ma paix est plus forte que n'importe quelle anxiété, et ma miséricorde est nouvelle chaque matin. Alors, avant que le bruit du monde ne détourne ton esprit, reste un peu plus longtemps avec moi. Laisse ton cœur reposer tranquillement en ma présence. Peut-être que ce que tu cherches depuis tout ce temps n'a jamais été bien loin. Je suis toujours ici, attendant patiemment que tu ouvres ton cœur. Aujourd'hui, marche avec moi sur ce chemin de foi et laisse mon amour guérir tes blessures, restaurer ton espoir et te conduire dans la paix que le monde ne pourrait jamais donner. Mon enfant bien-aimé, si les mots que je viens de prononcer ont touché ton cœur, t'apportant la paix et t'aidant à ressentir mon amour plus clairement, reste avec cette famille de foi. Abonne-toi à la chaîne afin que chaque jour tu puisses recevoir l'encouragement, le réconfort et la guidance que j'ai pour toi. Et si tu connais quelqu'un qui est fatigué, perdu ou dans le besoin d'une lueur d'espoir, partage ce message avec lui. Peut-être qu'un seul mot de moi suffit pour rallumer la foi, guérir une âme et ouvrir la voie à un nouveau départ. En marchant ensemble dans mon amour, vous trouverez la force, l'espoir et une lumière qui ne s'éteint jamais. Maintenant, avant que je ne te parle de ce qui t'attend demain, je veux que tu t'arrêtes un moment. Il y a une vérité très importante que, au milieu des soucis, de la douleur et des épreuves de la vie, tu t'es involontairement autorisé à oublier. Et c'est cette vérité même qui changera la façon dont tu regardes tout ce qui arrive dans ta vie. Je n'ai jamais détourné les yeux de toi. Jamais une aube ne s'est levée sans que je sache ce dont tu as besoin. Jamais une nuit n'est devenue si dense que mes yeux ne pouvaient plus voir où tu te tiens. Même dans ces moments où tu croyais être totalement seul, j'étais plus proche de toi que ton propre souffle. Ma présence ne dépend pas de tes sentiments. Que tu puisses me sentir ou non, je suis toujours là, silencieux, fidèle et jamais loin. Je sais qu'il y a eu des jours où tu t'es demandé pourquoi j'ai semblé silencieux. Tu as prié en larmes, aspirant à une réponse immédiate. Tu as attendu patiemment, espéré en silence, puis tu t'es demandé si tes supplications s'étaient simplement évanouies dans le vide infini. Il y a eu des moments où tu as vu d'autres personnes être bénies alors que ton propre cœur restait lourd de fardeaux qui n'avaient pas encore été soulevés. Et c'est dans ces moments de faiblesse que le découragement a murmuré que peut-être je t'avais oublié. Mais mon enfant bien-aimé, je ne t'ai jamais oublié, pas même pour un seul instant. Bien avant que tu n'offres ta toute première prière, je connaissais déjà tout le voyage de ta vie. Avant que tu ne fasses face à ta première déception, j'avais déjà préparé assez de grâce pour te soutenir à travers elle. Rien ne t'arrive que je n'ai prévu. Aucun événement ne me prend par surprise. Quand tu trébuches, je ne me détourne pas. Quand tu doutes, je ne t'abandonne pas. Quand la peur assombrit ton esprit, mon amour pour toi reste inchangé. Tu juges souvent ma fidélité parce que tes yeux peuvent voir en ce moment. Mais je veux que tu te souviennes que mes œuvres les plus merveilleuses commencent souvent dans le silence. Elles sont formées tranquillement, loin du regard humain, jusqu'au moment exact que j'ai fixé. Pense à une graine enfouie profondément dans la terre. De l'extérieur, le sol semble immobile. Il n'y a aucun signe de vie.
Rien pour faire croire qu'un miracle est en train de se produire. Mais profondément sous cette couche de terre, la vie bouge tranquillement. Les racines s'enfoncent. La force est rassemblée. Ce que tu appelles un délai, si souvent, est simplement mon processus de préparation. Ta vie est exactement la même. Quand tu te demandes pourquoi une porte reste fermement fermée, je te protège d'un chemin qui pourrait briser ton cœur. Quand tu as mal parce qu'une relation a pris fin, je nettoie l'espace pour que de meilleures personnes entrent dans ta vie. Quand tu dois traverser des saisons d'épreuves qui semblent n'avoir aucune fin, je construis en toi une foi que les circonstances ne pourront jamais renverser. Je sais qu'il y a eu des moments où ton cœur était totalement épuisé. Tu souriais à tout le monde, mais cachais tes propres larmes. Tu étais toujours celui qui encourageait les autres, pourtant tu souhaitais secrètement que quelqu'un tienne ton cœur et dise « Tout va bien se passer ». Tu continuais d'avancer, même si chaque pas semblait plus lourd que quiconque ne pourrait jamais comprendre. Mon enfant bien-aimé, rien de tout cela n'a échappé à mon regard. Je vois chaque fois que tu essaies de te relever après être tombé. J'écoute chaque prière prononcée à travers les larmes. Je chéris chaque acte fidèle que personne d'autre sur terre ne connaît. Chaque fois que tu choisis l'espoir plutôt que le désespoir, tout le ciel se réjouit, même si pas une seule âme sur terre ne remarque ce courage. Ne crois jamais le mensonge selon lequel ta vie passe inaperçue. Je connais les rêves que tu n'as jamais partagés avec personne. Je connais les questions que tu as gardées à l'intérieur de ton cœur pendant des années. Je connais la douleur dont, jusqu'à ce jour, tu ne peux toujours pas comprendre pourquoi elle est arrivée. Et je connais aussi l'avenir rempli d'espoir que je prépare pour toi jour après jour. Fais-moi confiance, ton histoire n'est pas encore terminée. Il y a des chapitres qui te causent de la douleur seulement parce que tu les lis avant que la dernière page ne soit écrite. Si tu lis seulement le chapitre le plus triste d'un livre et que tu le fermes ensuite, tu ne verras jamais la belle fin qui se trouve devant. Par conséquent, laisse-moi continuer à écrire l'histoire de ta vie. Ne ferme pas le livre juste à cause d'une page tachée de larmes. Ne laisse pas une saison difficile définir la façon dont tu vois tout ton avenir. Je suis celui qui se spécialise dans la transformation de la brisure en beauté. Je transforme le chaos en paix. Je transforme le désespoir en espoir. Et rien de ce qui est placé entre mes mains n'est jamais au-delà de la restauration. En ce moment, alors que tu écoutes ma voix, je t'invite doucement à déposer les fardeaux que tu as portés depuis trop longtemps. Tu n'as pas été créé pour tout porter seul. Tu n'as pas non plus été créé pour supporter les soucis de demain alors que demain n'est pas encore arrivé. Remets-les-moi. Donne-moi tes peurs. Donne-moi tes questions sans réponse. Donne-moi les déceptions qui font encore souffrir ton cœur. Donne-moi les rêves que tu pensais ne jamais se réaliser. Et donne-moi même les parties de toi que tu crois trop brisées pour guérir. Tu ne me décevras jamais juste parce que tu es faible. Tu ne me chasseras jamais non plus juste parce que tu es honnête. Je connais ton cœur mieux que tu ne le connais toi-même. Et pourtant, je t'aime toujours avec un amour qui ne change jamais. Mon bien-aimé, mon invitation n'a jamais changé. Marche avec moi. Fais-moi confiance, un jour à la fois. Tu n'as pas besoin de comprendre tout le chemin avant de faire le pas suivant. Tu as seulement besoin de savoir que celui qui tient ta main ne lâchera jamais. Et je te promets ceci. Tout comme je t'ai fidèlement gardé à travers tout tes hier, je continuerai à être fidèle dans tous tes lendemains. Quand ta force sera épuisée, ma puissance te soutiendra. Quand tu ne pourras plus voir le chemin devant, ma sagesse te guidera. Quand la voix de la peur devient plus forte que la voix de la foi, écoute ma voix. Je suis toujours là. Je te conduis toujours. Je suis toujours à l'heure, même quand tu ne peux pas le voir. Et je ne cesserai jamais de veiller sur l'enfant que j'aime. Je sais que l'attente est l'un des voyages les plus difficiles que ton cœur aura jamais à traverser. Tu vis dans un monde qui vénère la vitesse. Il t'enseigne que chaque prière doit être exaucée instantanément. Chaque rêve doit se réaliser du jour au lendemain. Et chaque épreuve doit disparaître en un clin d'œil. Mais mes voies ne sont pas les voies du monde. Ce que tu appelles un délai est souvent simplement ma façon de te préparer pour des choses bien plus grandes que tout ce que tu as jamais osé demander ou imaginer. Quand tu pries, la première chose à laquelle ton cœur aspire est une réponse immédiate. Quand la douleur enveloppe ton âme, tu souhaites seulement être consolé par moi à ce moment précis. Quand l'avenir devient sombre, tu veux que je soulève le voile devant toi pour que tu puisses voir tout le chemin que tu parcourras. Je comprends cela. Je ne t'ai jamais blâmé pour ce désir.
Mais je veux que tu crois que ma sagesse va toujours bien au-delà de ta vue. Ce que tu peux seulement voir aujourd'hui, je l'ai déjà vu du début à la fin. Il y a eu beaucoup de fois où tu as pensé que je retardais ma réponse. Tu t'es demandé pourquoi je restais silencieux alors que ton cœur criait sans cesse. Il y a eu des nuits où tu t'es demandé en chuchotant si tes prières m'atteignaient vraiment ou si elles s'évanouissaient simplement dans le vide silencieux. Mais mon enfant bien-aimé, j'ai entendu chaque mot que tu m'as adressé. Pas une seule de tes prières n'a été oubliée. Pas une seule larme n'est tombée sans que je la voie. Pas un seul soupir n'a échappé à tes lèvres sans que j'écoute. Et pas un seul jour d'attente dans ta vie n'est dénué de sens. Tu vois souvent l'attente comme une immobilité vide. Mais je la vois comme une saison sacrée de préparation, où je travaille tranquillement sur des choses que tes yeux ne peuvent pas encore percevoir. Pense à un agriculteur semant une graine dans la terre. Après avoir semé, il ne peut pas s'attendre à une récolte le lendemain matin. La graine doit tranquillement prendre racine avant de s'étirer pour rencontrer le soleil. Si elle pousse trop tôt, elle n'aura pas la force de tenir ferme contre les tempêtes. Ta foi est exactement la même. Il y a des bénédictions pour lesquelles tu pries qui nécessitent un cœur plus mature que celui que tu as aujourd'hui. Il y a des responsabilités qui ne peuvent être confiées qu'à celui qui a appris la sagesse. Il y a des relations qui ne durent que lorsque tu as appris la patience. Il y a des portes qui ne s'ouvrent qu'aux âmes qui savent comment s'humilier et me faire confiance. Par conséquent, alors que tu m'implores de changer tes circonstances, tant de fois je te change tranquillement. Car ce qui m'importe, ce n'est pas seulement la réponse, mais la personne que tu deviendras après avoir reçu cette réponse. Ne confonds jamais mon silence avec mon absence. Pendant que tu attends, je façonne ton âme. Pendant que tu attends, j'apprends à te fier à moi plutôt qu'à t'appuyer sur ta propre compréhension limitée. Pendant que tu attends, j'enlève de ta vie les choses qui voleraient la paix que je désire te donner. Pendant que tu attends, j'ouvre des portes que tu ne peux toujours pas voir aujourd'hui. Il y a eu beaucoup de fois où tu as eu le cœur brisé à cause d'une opportunité perdue. Tu pensais autrefois que c'était exactement ce que j'avais promis. Mais parce que je vois tout le chemin devant, je sais où ce chemin te mènerait. Il y a des portes que je ferme non pas parce que je te rejette, mais parce que je te protège. Il y a des choses que tu appelles bénédictions, mais si je te les donnais trop tôt, elles deviendraient des fardeaux. Il y a des désirs que je n'ai pas accordés parce que je sais qu'ils éloigneraient ton cœur de la meilleure chose que j'ai préparée. Le jour viendra où, en regardant en arrière sur le voyage que tu as parcouru, tu souriras et me remercieras pour les prières auxquelles j'ai répondu de manière complètement différente de ce que tu espérais autrefois. Mon enfant bien-aimé, la confiance ne se forme pas les jours où tout se passe bien. La foi devient forte quand tu continues d'avancer, même quand tu ne peux pas encore voir la destination. C'est pourquoi l'attente a une valeur si immense. Elle t'apprend à construire ta vie non pas sur ce qui est vu, mais sur ma fidélité éternelle. Souviens-toi combien de fois je t'ai gardé en sécurité. Souviens-toi des saisons où tu pensais que tu ne serais pas capable de faire un pas de plus. N'ai-je pas ouvert un chemin là où il semblait ne plus y avoir de route? Souviens-toi des moments où la peur t'a dit que tout était fini. Pourtant aujourd'hui, tu es toujours là. Tu es toujours debout. Tu respires toujours. Tu es toujours enveloppé par ma miséricorde sans fin. Si je t'ai fidèlement porté tout au long de ce voyage, pourquoi t'abandonnerais-je à mi-chemin? Mes promesses ne perdent pas leur valeur simplement parce que le temps passe. Car moi-même, je ne change jamais. Ne compare pas ton voyage à celui de quelqu'un d'autre. Je n'écris pas deux vies identiques. Il y a des fleurs qui fleurissent au début du printemps. Il y a des fleurs qui ne montrent leur beauté que lorsque l'été touche à sa fin. Pas une seule fleur n'est oubliée par moi. Chacune fleurit au moment le plus beau que j'ai fixé. Tu es pareil. N'envie pas le timing d'une autre personne. Ne pense pas que parce que quelqu'un d'autre est arrivé le premier, tu as été laissé pour compte. J'écris une histoire destinée uniquement à toi. Chaque chapitre a un but. Chaque délai porte un sens. Chaque saison que tu traverses crée tranquillement une beauté que tu ne peux toujours pas voir aujourd'hui. Mon enfant, en attendant la bénédiction, n'oublie pas de profiter de ma présence. Ne retarde pas ta joie jusqu'à ce que chaque prière soit exaucée. N'attends pas que chaque problème disparaisse avant d'apprendre à être reconnaissant. Apprends à me reconnaître au beau milieu des jours qui n'ont pas encore de réponse. Car lorsque tu trouveras ta paix en moi plutôt que dans tes circonstances, tu posséderas une joie qu'aucune déception ne pourra jamais t'enlever.
Le jour viendra où l'attente prendra fin. La porte s'ouvrira. La réponse apparaîtra. Chaque raison derrière les délais deviendra claire. Et quand ce jour viendra, tu réaliseras que je n'ai jamais été en retard. J'agis toujours au moment le plus parfait. Jusqu'à ce jour, continue de marcher avec moi. Continue de tenir ma main. Continue de faire confiance à mes promesses. Car en ce moment, même si tu ne peux pas le voir, je travaille toujours pour ton bien. Et je te promets, mon enfant bien-aimé, que ce que je prépare dépassera de loin tout ce que tu as jamais osé demander, espérer ou imaginer. Pourtant, chaque jour, il y a encore d'innombrables voix qui essaient de capturer ton cœur. Il y a la voix du jugement des autres. Il y a la voix des souvenirs douloureux. Il y a la voix de la déception, de l'échec et des regrets qui ne se sont pas encore estompés. Et puis, il y a une voix plus dangereuse que toutes les autres, c'est la voix de la peur. La peur ne frappe pas bruyamment à la porte. Elle se glisse tranquillement dans ton esprit comme une fine brume. Elle commence avec seulement de très petites questions. Et si tout s'effondre? Et si tu échouais encore une fois? Et si tu n'étais pas assez bon? Et si les choses ne changeaient jamais? Plus tu écoutes ces voix, plus elles deviennent fortes. Au début, ce ne sont que de très faibles murmures. Mais avec le temps, elles deviennent plus bruyantes, se glissant dans ton esprit jusqu'à ce que tu commences à croire qu'elles sont la vérité. Mais mon enfant bien-aimé, souviens-toi de ceci, car cela changera la façon dont tu fais face à chaque bataille de ta vie. La peur n'est jamais ma voix. Je ne parle jamais pour te condamner. Je ne parle jamais pour semer la panique dans ton cœur. Je ne t'amène jamais non plus à croire que ton avenir ne contient rien d'autre que des ténèbres du désespoir. Quand je parle, la lumière dissipe toujours la nuit. Quand je parle, l'espoir commence à germer à l'endroit qui semblait le plus stérile. Quand je parle, la paix règne doucement au beau milieu des tempêtes où l'anxiété régnait autrefois. Enfant bien-aimé, il y a eu trop de fois où tu as cru chaque pensée qui est entrée dans ton esprit. Mais toutes les pensées ne viennent pas de moi. Certaines pensées naissent de la lassitude de la chair. Certaines pensées sont formées à partir des blessures que tu n'as pas encore guéries. Certaines pensées sont façonnées par des souvenirs douloureux, des échecs et les moments où ton cœur a été brisé. Et il y a aussi des voix plantées dans ton cœur simplement pour te faire douter, pour te faire abandonner et pour te faire arrêter juste avant que ma promesse ne soit accomplie. Par conséquent, ne sois pas prompt à croire chaque voix que tu entends. Fais une pause, calme ton cœur et demande-toi, cette pensée m'attire-t-elle plus près de l'amour de mon Père ou m'éloigne-t-elle de moi? Apporte-t-elle la paix ou ne fait-elle qu'alimenter le désespoir? Rend-elle ma foi plus forte ou ne donne-t-elle que plus de pouvoir à la peur? Car ma vérité te conduit toujours à l'espoir. Ma vérité ne t'enferme jamais dans le désespoir. Je sais que l'avenir te rend parfois incertain. Tu ne peux pas voir ce qui t'attend demain. Tu ne sais pas quelles portes s'ouvriront. Tu ne sais pas quelles portes se fermeront. Et c'est cette ambiguïté même qui remplit souvent ton cœur d'inquiétude. Tu essaies d'imaginer chaque scénario possible. Tu penses que si tu te prépares à chaque douleur à l'avance, tu ne seras plus blessé. Mais mon enfant bien-aimé, tu n'as jamais été créé pour vivre de cette façon. Je ne t'ai pas créé pour porter le fardeau de demain alors que demain n'est pas encore arrivé. Je suis déjà entré dans chaque lendemain dont tu as peur aujourd'hui. Avant que tu n'ouvres les yeux pour saluer une nouvelle aube, je suis déjà là. Avant que l'épreuve ne te trouve, j'ai déjà préparé la sagesse dont tu auras besoin. Avant que le fardeau ne soit posé sur tes épaules, ma grâce attend déjà de le porter avec toi. Alors pourquoi laisses-tu la peur te convaincre que tu dois avancer seul vers l'avenir? Non, mon bien-aimé, tu ne t'avances pas seul vers l'inconnu. Tu tiens la main de celui qui a vu la fin dès le tout début. Rien ne me prend par surprise. Aucun événement ne me laisse perplexe. Aucun problème n'est au-delà de ma puissance. Aucune circonstance n'est en dehors de ma sagesse éternelle. Peut-être que ce que tu crains le plus aujourd'hui n'est pas l'échec. Ce que tu crains, c'est d'être déçu encore une fois. Tu as cru autrefois. Tu t'es agenouillé en prière autrefois. Tu as espéré de tout ton cœur autrefois. Mais la vie ne s'est pas déroulée comme tu l'attendais. Et maintenant, ton cœur hésite à croire à nouveau, simplement parce qu'il essaie de se protéger de nouvelles blessures. Je comprends cela. Je sais que la déception peut laisser des cicatrices que personne d'autre ne voit. Mais ne laisse pas la douleur d'hier devenir une prison qui enferme ton demain.
Une saison de tempête ne définit pas toute ta vie. Une prière non exaucée n'annule aucune de mes promesses. Une porte fermée ne signifie pas que mon plan pour toi a pris fin. Par conséquent, continue de me faire confiance. Même quand le chemin est encore enveloppé de brume. Même quand tes émotions changent de jour en jour. Même quand les circonstances semblent faire du surplace. La foi ne signifie pas que tu n'as plus de questions. La foi, c'est quand tu choisis toujours de croire en mon cœur fidèle, même pendant que la réponse est tranquillement en cours de préparation. Mon enfant bien-aimé, imagine que tu traverses une vallée avant que l'aube n'apparaisse. L'obscurité couvre chaque chemin. Tu ne peux pas voir clairement la route devant. Les ombres te font penser que tu es perdu. Mais l'obscurité n'est pas quelque chose qui dure pour toujours. Juste au-delà de l'horizon, le soleil a déjà commencé à se lever. C'est seulement que tes yeux ne peuvent pas encore le voir. Mon travail dans ta vie est exactement comme cela. Ce n'est pas parce que tu ne vois pas la réponse aujourd'hui que je suis parti. Ce n'est pas parce que tu ne ressens pas la victoire que j'ai échoué. Ce n'est pas parce que tu ne comprends pas mon plan que j'ai arrêté de travailler. Je travaille toujours. Parfois en silence. Parfois petit à petit. Parfois de manière que tu ne réaliseras que dans de nombreuses années. Mais à chaque instant, je suis toujours fidèle. Alors, quand la peur parle à nouveau, laisse ma promesse parler plus fort. Quand l'anxiété dit que tu es tout seul, souviens-toi que j'ai promis de ne jamais te quitter ni t'abandonner. Quand le doute dit que tu es trop faible, souviens-toi que ma puissance s'accomplit parfaitement dans ta faiblesse même. Quand le passé essaie de te rappeler tes erreurs, souviens-toi que ma miséricorde est toujours plus grande que n'importe quel échec que tu as jamais connu. Quand le découragement murmure que rien ne changera jamais, souviens-toi que je suis Dieu, celui qui fait toutes choses nouvelles. Ne construis pas ton avenir sur les scénarios créés par la peur. Construis-le sur ma fidélité immuable, car ma promesse est plus sûre que toutes tes émotions, et mon amour pour toi est plus fort que n'importe quelle peur à laquelle tu fais face. Mon enfant bien-aimé, si tu ne regardes que ce qui se passe autour de toi, tu trouveras toujours d'innombrables raisons de t'inquiéter. Mais si tu lèves les yeux et que tu te tournes vers moi, tu découvriras des raisons bien plus grandes d'espérer. Ne laisse pas ton regard rester fixé sur la tempête. Tourne-le vers celui qui se tient plus haut que n'importe quelle tempête. Ne laisse pas les vagues devant toi devenir plus grandes que celui qui marche sur ces vagues mêmes. Le vent peut encore souffler. La pluie peut encore tomber. Le chemin devant peut encore avoir beaucoup de virages et de passages difficiles. Mais souviens-toi de ceci, pas une seule tempête n'est plus forte que l'amour que j'ai pour toi. Pas une seule épreuve n'est plus grande que ma puissance. Pas une seule obscurité ne peut obscurcir la lumière de ma présence. Même lorsque tu ne peux pas sentir ma main, je te tiens toujours doucement. Même lorsque tu ne peux pas voir le chemin, je guide tranquillement chacun de tes pas. Même lorsque tu n'en es absolument pas conscient, je ne cesse jamais de te protéger des dangers que tu ne connaîtras jamais, parce que je les ai silencieusement arrêtés avant qu'ils ne puissent jamais toucher ta vie. Alors aujourd'hui, je te demande une chose. Quelle voie choisiras-tu de croire? La voie de la peur qui n'a jamais tenu une seule promesse? Ou ma voie, celle de celui qui n'a jamais été infidèle, pas une seule fois? Tiens ma main encore une fois. N'attends pas d'avoir tout compris avant d'avancer. Marche avec moi, même alors qu'il y a encore beaucoup de questions sans réponse devant toi. Abandonne-moi les choses qui alourdissent ton cœur. Car partout où je te conduis, ma grâce arrive toujours un pas devant toi. Et tant que tes yeux resteront fixés sur moi, la peur n'aura jamais le pouvoir d'écrire la conclusion de l'histoire de ta vie. Mon enfant bien-aimé, il y a des blessures en toi que personne ne voit vraiment à part moi. Les gens voient le sourire sur tes lèvres. Ils entendent ton rire. Ils admirent ta force. Ils croient que tu vas bien. Ils voient seulement la personne que tu as appris à devenir, celle qui continue d'avancer, d'assumer ses responsabilités et de sourire même quand le cœur saigne. Mais je vois bien plus que cela. Je vois les recoins les plus profonds de ton âme. Je connais les conversations que tu rejoues silencieusement dans ton esprit, longtemps après que tout le monde ait oublié. Je connais les déceptions qui persistent encore. Je connais les souvenirs qui surgissent soudainement pendant les nuits calmes. Je connais les questions auxquelles tu n'as jamais trouvé de réponse. Je connais les fardeaux que tu portes silencieusement, bien que tu ne les aies jamais partagés avec personne. Rien en toi ne peut m'être caché. Avant même que ta toute première prière ne soit offerte, je connaissais déjà la douleur cachée derrière celle-ci.
Avant qu'une larme ne touche ta joue, je savais déjà ce qui faisait briser ton cœur. Je connais les moments où tu dis à tout le monde « Je vais bien », alors qu'au fond de toi, tu veux juste t'effondrer et pleurer point, mais mon bien-aimé. Quand tu viens à moi, tu n'as pas besoin de prétendre être fort. Tu n'as pas besoin de cacher ta faiblesse. Tu n'as pas besoin de mots magnifiques pour m'impressionner. Tu n'as pas besoin de prouver que tu es digne d'être aimé. Je te connais déjà complètement. Je connais même les choses que tu n'oses pas dire à voix haute. Et je t'aime toujours avec un amour qui ne change jamais, point beaucoup de gens pensent que les miracles ne se produisent que lorsque les circonstances extérieures changent. Mais mes plus grands miracles commencent généralement dans des endroits où les yeux humains ne peuvent pas voir. La guérison commence quand l'amertume fait place au pardon. La guérison commence quand la peur ne dicte plus tes décisions. La guérison commence quand l'insécurité ne définit plus qui tu es. La guérison commence quand l'espoir revient tranquillement après des années à avoir eu l'impression d'avoir perdu toutefois, point le monde ne remarque peut-être pas ces changements. Mais le ciel se réjouit de chaque petit pas que tu fais vers la lumière, point peut-être m'as-tu demandé maintes fois. Pourquoi ces souvenirs font-ils encore mal? Pourquoi ne suis-je pas encore complètement guéri? Mon enfant bien-aimé, souviens-toi de ceci. La guérison arrive rarement en un seul instant. C'est généralement un voyage. Tout comme une blessure profonde a besoin de temps pour se refermer, les blessures de l'âme ont aussi besoin de temps, de grâce et de ma présence constante pour être complètement guéri. Point par conséquent, ne sois pas découragé simplement parce que tu ne vois pas les résultats aujourd'hui. L'arbre le plus fort n'est pas celui qui grandit le plus vite, mais celui qui a tranquillement enfoncé ses racines profondément. Chaque jour où tu continues de me faire confiance, même avec le peu de force qu'il te reste, est un jour où je fais en sorte que les racines de ta foi s'ancrent plus profondément dans mon amour. J est ce qu'il y a encore des mots prononcés à ton sujet que tu n'as jamais oubliés. Des mots de rejet, des mots de critique, des mots qui t'ont fait douter de ta propre valeur. Ces voix ont résonné dans ton esprit pendant des années, mais elles n'ont jamais été la vérité. Écoute ce que je dis de toi. Tu es mon enfant bien-aimé. Tu es merveilleusement et intentionnellement créé. Tu es aimé d'un amour inconditionnel. Tu n'es pas la somme des échecs que tu as vécus. Tu n'es pas emprisonné par ton passé. Tu n'es en aucun cas oublié. Ta valeur n'est pas déterminée par les opinions humaines. Ton identité a été établie par celui-là même qui t'a appelé par ton nom avant même que tu ne sois formé dans le sein de ta mère. Mais toutes les blessures ne sont pas créées par des mots. Il y a des blessures nées du silence. Le silence de l'abandon, le silence des attentes qui n'ont jamais été comblées, le silence quand les personnes dont tu avais le plus besoin t'ont tourné le dos et sont parties. Ces espaces vides ont laissé des vides invisibles dans ton cœur. Tu t'es demandé autrefois, quelqu'un sait-il vraiment à quel point j'ai souffert? Mon enfant bien-aimé, je sais, j'étais là. Quand les autres sont passés devant toi, je me tenais toujours à tes côtés. Quand tu te sentais invisible dans la foule, mes yeux ne t'ont jamais quitté. Quand tu doutais de ta propre valeur, mon amour pour toi n'a jamais faibli. Il n'y a jamais eu un seul jour où tu as vécu en dehors de l'étreinte de ma protection. Par conséquent, apporte-moi toutes ces blessures. Ne les garde plus enfermées dans le recoin le plus profond de ton cœur. N'aie pas peur de les ouvrir. Ce qui est apporté dans ma lumière commencera à guérir. Ce qui est placé entre mes mains sera restauré. J ne te dis pas d'oublier le passé. Je ne te demande pas non plus de faire semblant que tu n'as jamais été blessé. Je t'invite simplement à me laisser transformer les choses mêmes qui t'ont autrefois causé de la douleur en une partie de mon miracle. Ces cicatrices peuvent encore subsister, mais elles ne seront plus des chaînes qui t'entravent. Elles deviendront la preuve que tu as été guéri. Elles deviendront un témoignage vivant de ma fidélité. Et chaque fois que tu les regarderas, tu te souviendras. Ma grâce est toujours plus grande que ta douleur. Mon amour est toujours plus fort que tout ce qui a pu briser ton cœur. Et ce que je restaure sera toujours plus beau que ce que tu as jamais perdu. Mon enfant bien-aimé, peut-être que ce qui te fatigue aujourd'hui n'est pas que tes pieds ont marché trop loin, mais que ton cœur a porté ses fardeaux depuis trop longtemps. Tu t'es habitué à être fort, habitué à sourire quand ton cœur se brise, habitué à dire « je vais bien », alors qu'à l'intérieur, il ne reste rien que l'épuisement total. Tu as dépensé tant de force à porter des choses que tu n'étais jamais censé supporter, au point que tu as presque oublié ce que cela fait de se reposer vraiment dans mon étreinte. Alors aujourd'hui, viens à moi. N'apporte pas les masques que tu portes devant le monde.
N'essaie pas de prouver que tu es encore assez fort. Viens juste à moi exactement comme tu es. Être fatigué, c'est bien. Être faible, c'est bien. Les larmes, c'est bien. Car je ne t'ai jamais aimé parce que tu es fort. Je t'aime parce que tu es mon enfant, point. Tu n'as pas besoin de résoudre chaque problème en une seule journée. Tu n'as pas besoin de porter les attentes de tout le monde sur tes épaules. Tu n'as pas non plus besoin de te pousser sans fin juste pour prouver ta valeur. Ta valeur n'a jamais été décidée par ce que tu peux accomplir. Ta valeur réside dans le fait que je t'ai choisi. Je t'appelle mon bien-aimé. Je t'ai aimé bien avant que tu ne puisses faire quoi que ce soit pour mériter cet amour. Point. Quand tu arrêtes d'essayer de tout accomplir par ta propre force, tu découvriras une vérité que tu as longtemps oubliée. Ma grâce suffit toujours. Pas seulement suffisante les jours où tu es fort, mais aussi suffisante les jours où tu penses que tu ne peux pas faire un seul pas de plus. Mon amour n'a jamais dépendu de ta perfection, et ma paix n'a jamais été réservée uniquement à ceux qui n'ont pas de problème. Elle est pour ceux qui osent déposer leur fardeau et me laisser les porter. Point, mon enfant bien-aimé. N'aie pas peur d'ouvrir la porte la plus profonde de ton cœur pour que j'y entre. Il n'y a pas de coin sombre que ma lumière ne puisse toucher. Il n'y a pas de blessure que ma miséricorde ne puisse guérir. Il n'y a rien de si brisé que mon amour ne puisse le restaurer. Point. En ce moment, alors que tu écoutes ces mots, je travaille tranquillement en toi. Je remplace le désespoir par l'espoir. Je remplace l'anxiété par la paix. Je transforme les regrets en sagesse. Je transforme les larmes d'aujourd'hui en la force de demain. Point. Peut-être ne t'en rends-tu pas encore compte, car mon plus beau travail se déroule souvent dans le silence. Tout comme l'aube ne dissipe pas la nuit en un seul instant. Cela commence par une très petite lueur de lumière, puis une autre, jusqu'à ce que tout le ciel éclate de luminosité. Ma guérison est exactement comme cela, silencieuse, douce, pourtant totalement inarrêtable. Point. Par conséquent, ne doute pas, je suis toujours à l'œuvre. Chaque prière que tu as jamais offerte, chaque larme que tu as jamais versée dans la solitude, chaque fois que tu as choisi de continuer à faire confiance même quand tu n'avais plus de force, chaque pas que tu as fait par la foi, j'ai tout vu. Pas une seule de ces choses n'a été gaspillée. Entre mes mains, même la douleur peut devenir la graine d'un miracle. Point. Par conséquent, continue de marcher avec moi. Continue d'ouvrir ton cœur à ma présence. Continue de croire que celui qui a commencé une bonne œuvre en toi la mènera à son achèvement au moment opportun. Car je suis le Dieu qui se spécialise dans la restauration de ce que le monde appelle impossible. Je guéris les cœurs brisés. Je soutiens les âmes épuisées. Je renouvelle les esprits qui ont été emprisonnés par la peur depuis trop longtemps. Et je ne m'arrêterai pas jusqu'à ce que ton cœur soit rempli de la paix que seul mon amour peut donner. Point. Par conséquent, ne perds pas espoir. Ce travail a déjà commencé. Et je n'abandonnerai jamais ce que j'ai moi-même commencé. Point. Mon enfant bien-aimé, il y a une vérité que je veux que tu graves profondément dans ton cœur. Tu n'as pas été créé simplement pour survivre au jour le jour. Tu as été créé pour refléter mon amour, pour marcher dans ma vérité, pour devenir une lumière dans un monde qui aspire à l'espoir. Point. Avant que tu ne verses ta toute première larme, avant que quiconque ne connaisse ton nom, avant que tu ne saches ce que ressentait la joie ou le chagrin, je te connaissais déjà, je t'aimais déjà, et j'avais déjà préparé un beau dessin pour ta vie. Point. Depuis ce jour jusqu'à ce moment précis, rien ne peut changer mon plan. Pas tes échecs, pas tes peurs, pas les moments où tu as trébuché, ni les erreurs que tu regrettes encore. Point. J, c'est qu'il y a eu beaucoup de fois où tu as regardé le passé et te demandé, est-ce trop tard pour moi? Ai-je manqué le meilleur? Le dessein que Dieu avait pour moi a-t-il cessé d'exister? Non, mon bien-aimé, le dessein que j'ai pour toi n'est pas si fragile. Une mauvaise décision ne peut détruire ce que j'ai destiné. Une saison de douleur ne peut effacer ma promesse. Un détour ne peut pas m'amener à te perdre. Je suis plus grand que n'importe quelle erreur que tu as jamais faite. Je suis plus sage que n'importe quel choix que tu as jamais fait. Et je peux transformer ce que tu appelles brisure en le début d'un miracle. Point. As-tu déjà regardé un artisan restaurer une pièce de travail qui semblait n'être que des ruines? Les gens ne voient que les fissures, les pièces brisées, les dégâts. Ils pensent que tout est fini. Mais l'artisan voit quelque chose de complètement différent. Il voit la beauté qui est encore cachée. Il voit ce que personne d'autre ne peut encore voir.
Il voit le chef-d'œuvre qui émergera une fois que ses mains auront terminé le travail. Point, mon bien-aimé. Je te regarde exactement de la même manière. Tu ne vois que les parties brisées. Je vois un chef-d'œuvre prenant forme progressivement. Tu ne vois que la faiblesse. Je vois la force grandir de jour en jour. Tu ne te souviens que des échecs. Je vois une personne qui apprend à être fidèle. Point, n'utilise pas le passé pour prédire l'avenir. Le passé dit seulement ce que tu as traversé. Il n'a aucun droit de décider où je t'emmènerai. Ne laisse pas la douleur devenir la façon dont tu te présentes. Je suis celui qui a été rejeté. Je suis celui qui a échoué. Je suis celui qui a été trahi. Je suis celui qui a tout perdu. Naan, ce n'est pas toi. Ce ne sont que les chapitres que tu as traversés. Ce n'est pas le titre de l'histoire. Ton identité n'est pas écrite par ce qui t'est arrivé. Ton identité est écrite par celui-là même qui t'a créé. Point, tu es mon enfant bien-aimé. Tu es choisi par moi. Tu es pardonné. Tu es racheté. Tu es appelé. Tu es aimé d'un amour qui n'a pas de fin. Point, l'ennemi veut que tu crois que ta plus grande douleur deviendra ta plus grande limitation. Mais je te dis exactement le contraire. L'endroit même qui t'a fait le plus mal sera l'endroit où ma grâce brillera le plus fort. La compassion que tu as pour les autres aujourd'hui est née des larmes même que tu as autrefois versées. La patience que tu possèdes aujourd'hui a été formée à travers les années où tu as attendu silencieusement. Point, l'été un jour. Quand tu regarderas en arrière sur tout ton voyage, tu réaliseras que pas une seule de tes larmes n'a été vaine. Il n'y a aucune blessure que je ne puisse guérir. Il n'y a aucun chapitre douloureux assez puissant pour m'empêcher d'écrire une fin remplie d'espoir. Point, car ta vie est toujours entre mes mains. Et mes mains n'ont jamais créé un travail inachevé. Point, et la sagesse que tu portes maintenant a été acquise à travers des leçons difficiles. Point, l'humilité dont tu fais preuve maintenant a grandi à partir du moment où tu as réalisé à quel point tu avais besoin de moi. Point, rien n'a été gaspillé. Point, pas une larme. Point, pas une déception. Point, pas une question sans réponse. Point, j'ai tissé chaque fil ensemble dans quelque chose de bien plus beau que ce que tu peux imaginer. Actuellement, point, parfois, tu te demandes pourquoi je n'ai pas supprimer chaque obstacle de ton chemin. C'est parce que ton appel exigeait plus que du confort. Il exigeait du caractère. Un arbre qui n'affronte jamais le vent développe des racines superficielles. Mais un arbre qui résiste aux tempêtes devient plus fort à chaque saison. Il en est de même pour toi. Les épreuves que tu aurais voulu voir disparaître sont souvent devenues les outils mêmes qui ont façonné ta foi. Maintenant, je te demande de lever les yeux. Arrête de ne regarder que ce que tu as perdu. Commence à regarder ce que je suis encore en train de bâtir. Il y a encore un but devant toi. Il y a encore des gens dont les vies seront touchées grâce à ta bonté. Il y a encore des prières que tu verras exaucées. Il y a encore des portes que j'ouvrirai au bon moment. Il y a encore des miracles qui te rappelleront que je n'ai jamais oublié mes promesses. Ne permets pas à la déception de te convaincre que tes meilleurs jours sont derrière toi. Avec moi, l'espoir n'est jamais épuisé. La miséricorde n'est jamais tarie. La grâce n'est jamais finie. Chaque matin, je t'offre une nouvelle opportunité de me faire confiance plus profondément qu'hier. Mon enfant bien-aimé, le monde mesure souvent le succès par la réussite, la reconnaissance ou la richesse. Mais mon royaume mesure la grandeur différemment. La vraie grandeur se trouve dans un cœur qui aime fidèlement, un esprit qui pardonne généreusement, une âme qui continue de faire confiance même après la déception. Une vie qui reflète ma compassion partout où elle va. C'est ce but que je façonne en toi. Tu ne comprendras peut-être jamais pleinement l'influence que ta fidélité a sur les autres. Une parole douce que tu prononces peut devenir la raison d'espérer de quelqu'un. Un acte de bonté silencieux peut devenir la réponse à la prière d'une autre personne. Ton témoignage peut inspirer quelqu'un qui se sent prêt à abandonner. Ne sous-estime jamais ce que je peux accomplir à travers une vie qui m'est abandonnée. Mon enfant, n'aie pas peur de l'avenir. Tu ne marches pas seul vers l'incertitude. Je t'y attends déjà. Le chemin devant toi ne m'a pas pris par surprise. Les opportunités que j'ai préparées ne peuvent être volées par les délais que tu as vécus. Marche de l'avant avec confiance. Non pas parce que tu connais chaque détail, mais parce que tu connais celui qui tient chaque détail dans ses mains. Je t'ai créé avec intention. Je t'ai appelé par ton nom. J'ai planté un but dans ton cœur. Et je mènerai fidèlement à terme l'œuvre que j'ai commencée en toi. Alors laisse hier entre mes mains. Reçois la grâce d'aujourd'hui. Et entre dans demain avec courage.
car ton plus grand témoignage n'est pas derrière toi. Il est encore en train d'être écrit. Il y aura des moments dans ta vie où la route devant semblera cachée sous un épais brouillard matinal. Tu chercheras des réponses claires, mais ne trouveras que le silence. Tu me demanderas où aller, pourtant le pas suivant semblera incertain. Tu aspireras à comprendre pourquoi certaines portes restent fermées alors que d'autres ne se sont pas encore ouvertes. Dans ces moments-là, souviens-toi de cette vérité. Tu n'as pas besoin de voir tout le chemin pour marcher fidèlement avec moi. La foi n'a jamais exigé une compréhension complète. Elle a toujours exigé la confiance. Si je te montrais chaque détail de ton avenir aujourd'hui, ton cœur serait submergé. Il y a des victoires qui te sembleraient impossibles maintenant, des bénédictions que tu aurais du mal à croire et des défis qui pourraient te remplir d'une peur inutile. Parce que je t'aime, je te révèle ton voyage un pas à la fois. Tout comme un père attentionné ne demande pas à un jeune enfant de comprendre chaque virage d'un long voyage, je ne m'attends pas à ce que tu portes une connaissance qui m'appartient seule. Je te demande simplement de marcher à mes côtés. Un pas fidèle, puis un autre, et encore un autre. Maintes fois, tu as voulu la certitude avant l'obéissance. Tu as dit dans ton cœur, « Seigneur, montre-moi tout d'abord, et ensuite je suivrai. » Mais mon invitation a toujours été différente. Suis-moi, et je te montrerai ce dont tu as besoin quand tu en auras besoin. Ce n'est pas parce que je souhaite te garder dans les ténèbres. C'est parce que la confiance grandit le plus magnifiquement lorsqu'elle est enracinée dans la relation plutôt que dans une information parfaite. Pense à la façon dont je conduis le lever du soleil. Le monde ne s'éveille pas tout en une fois. La première lumière touche doucement l'horizon, puis le ciel devient plus brillant. Petit à petit, l'obscurité fait place au matin jusqu'à ce que tout devienne clair. C'est ainsi que je travaille souvent dans ta vie. Je ne révèle pas toujours toute l'image en un seul instant. Au lieu de cela, je te donne assez de lumière pour le voyage d'aujourd'hui. La lumière de demain arrivera demain. N'emprunte pas les soucis de demain alors que tu te tiens dans la grâce d'aujourd'hui. Mon enfant bien-aimé, je sais que l'incertitude peut rendre ton cœur agité. Tu te demandes, est-ce que je prends la bonne décision? Et si je choisis le mauvais chemin? Et si je manque le but que tu as préparé pour moi? Écoute attentivement. Ton avenir ne dépend pas de ta perfection. Il dépend de ma fidélité. Si ton cœur désire sincèrement me suivre, je suis pleinement capable de guider tes pas. Même quand tu fais des erreurs, ma grâce est plus grande. Même quand tu te méprends sur la route, ma miséricorde te redirigeait. Même quand tu erres pendant une saison, mon amour continue de t'appeler à la maison. Tu ne traverses pas la vie sans berger. Je te conduis avec des mains patientes. Parfois, ma guidance vient à travers la paix tranquille que je place dans ton esprit. Parfois, elle vient à travers la sagesse trouvée dans ma parole. Parfois, elle vient à travers des personnes fidèles que je place à tes côtés. Parfois, elle vient à travers des portes fermées qui te protègent des chemins qui auraient apporté une douleur inutile. Ne méprise pas les portes qui restent fermées. Certaines d'entre elles sont la preuve de ma protection plutôt que de mon rejet. Tu ne vois peut-être que ce que tu perds. Je vois ce que je préserve. Tu peux pleurer l'opportunité qui a disparu. Je vois le danger qui ne t'a jamais atteint. Crois que ma vision est plus grande que la tienne. Je me tiens au-dessus de chaque montagne que tu n'as pas encore gravie. Je vois chaque vallée avant que tu n'y entres point, mon enfant bien-aimé. Je connais à l'avance chaque personne que tu rencontreras lors de ton voyage. Je connais les conversations qui feront se réjouir ton cœur. Je connais aussi les paroles qui te causeront de la douleur. Je connais chaque porte qui s'ouvrira. Je connais chaque porte qui se fermera. Je connais les opportunités qui changeront ta vie. Et je connais aussi les épreuves qui feront mûrir ta foi. Rien ne se passe en dehors de mon regard. Pas un seul de tes pas n'est en dehors de ma providence. Quelle paix tu ressentiras quand tu réaliseras que tu n'as pas besoin de tout savoir à l'avance. Tu n'as pas été créé pour porter le fardeau de demain. Ce fardeau m'appartient. Ce que je désire de toi n'a jamais été trop compliqué. Aime-moi simplement. Fais-moi simplement confiance. Marche simplement avec moi. Sois fidèle aux choses que je t'ai révélées aujourd'hui. Et quant aux choses que tu ne comprends pas encore, place-les doucement entre mes mains. Mon enfant bien-aimé, certaines des plus grandes bénédictions que j'ai pour toi viendront de manière auxquelles tu n'aurais jamais pu penser. Si tu insistes pour que je ne sois autorisé à agir qu'en fonction de tes plans,
tu pourrais très bien manquer les merveilles que ma sagesse a préparées pour toi il y a longtemps. Ne laisse pas tes propres attentes limiter ce que je peux faire. Reste toujours ouvert à ma guidance. Ne t'accroche pas à un chemin si fermement que tu ne parviens pas à reconnaître que je te conduis doucement vers un meilleur. Je ne me trompe jamais. Je ne suis jamais pressé. Et je ne suis jamais en retard. J'agis toujours au moment le plus beau. Les circonstances peuvent changer du jour au lendemain. Les gens peuvent changer. Tes plans peuvent changer. Mais mon dessein pour toi ne change pas. Les vents de la vie peuvent changer de direction. Les vagues peuvent se lever violemment. Le temps peut passer. Mais mes promesses restent fermes pour toujours. Quand tu ne peux plus voir le chemin devant, souviens-toi des choses que tu sais déjà. Tu sais que je t'aime. Tu sais que je suis toujours fidèle. Tu sais que je n'ai jamais rompu une promesse. Tu sais que je ne t'ai jamais abandonné, pas une seule fois. Ne construis pas ta paix sur des circonstances en constante évolution. Construis-la sur ma nature immuable. Le jour viendra où tu regarderas en arrière sur la route d'aujourd'hui avec un sourire. Les choses qui t'empêchaient autrefois de dormir la nuit ne deviendront que des souvenirs. Tu réaliseras qu'aucun délai n'était dénué de sens. Pas un seul tournant sur la route n'était une erreur. Pas une seule porte fermée n'était un abandon. J'ai tout tissé ensemble. Chaque rencontre, chaque attente, chaque larme, chaque tournant inattendu, pour écrire une histoire bien plus belle que tout ce que tu aurais pu imaginer. À ce moment-là, tu comprendras pourquoi je t'invite toujours à avoir confiance au lieu d'avoir peur. Tu verras mes empreintes sur chaque chapitre de ta vie. Jusqu'à ce jour, continue simplement d'avancer, même si tes pas sont petits, même si ta foi tremble encore, même s'il reste encore beaucoup de questions sans réponse. Je ne te mesure pas à la taille de ta foi. Ce qui me plaît, c'est que ton cœur se tourne encore vers moi après chaque faux pas. Par conséquent, tiens ma main encore une fois. Marche avec courage. Non pas parce que la route devant est lisse, mais parce que celui qui marche avec toi ne change jamais, point quand tu perds ton chemin. Je te guiderai. Quand tu es fatigué, J-E-T-E for Tifirai. Quand tu es découragé, je t'embrasserai. Et je te mènerai fidèlement jusqu'au jour où tes propres yeux verront que chaque pas, chaque attente et chaque saison de ta vie ont toujours été tenues complètement entre mes mains aimantes. Par conséquent, ne crains pas les choses que tu ne connais pas. Celui qui connaît la fin dès le tout début tient ta main. Et je n'ai jamais perdu personne qui me suit vraiment. Mon enfant bien-aimé, il y aura toujours des tempêtes dans cette vie. Il y a des tempêtes qui surviennent de façon inattendue, changeant tout en un clin d'œil. Mais il y a aussi des tempêtes qui viennent très lentement, comme des nuages sombres recouvrant tranquillement le ciel, petit à petit, assez longtemps pour que l'anxiété grandisse avant que la pluie ne tombe réellement. Tu as fait l'expérience des deux. Tu connais le sentiment d'un appel téléphonique inattendu qui bouleverse tous tes plans. Tu sais aussi ce que c'est que de voir les fardeaux s'alourdir de jour en jour, jusqu'à ce que tu te demandes combien de temps encore ton cœur pourra le supporter. Il y a eu des saisons où la seule chose que tu savais avec certitude était l'incertitude elle-même. Mais au milieu de toutes ces tempêtes, il y a une vérité qui n'a jamais changé. Je ne t'ai jamais quitté. Le vent peut souffler plus fort. Les vagues peuvent monter plus haut. L'obscurité de la nuit peut s'étirer. Mais ma présence n'a jamais quitté ta vie. Je n'ai pas peur des choses qui t'effraient. J.N.E. Suis pas paniqué par les choses qui t'affolent. Rien n'arrive que je ne connaisse. Aucune circonstance n'est au-delà de ma sagesse. Aucun problème n'est au-delà de ma puissance. La paix que je donne est complètement différente de la paix que le monde promet. Le monde dit que ce n'est que lorsque tous tes problèmes disparaîtront que tu pourras être en paix. Mais je dis que tu peux encore avoir la paix au beau milieu de la tempête. Le monde te dit que le bonheur dépend de tes circonstances. Mais je t'enseigne que la paix dépend de ma présence. Ma paix est toujours là quand les questions restent sans réponse. Ma paix est toujours là quand l'avenir est encore sombre. Ma paix n'est pas construite sur la facilité. Elle est placée sur le rocher solide qui est moi-même. Par conséquent, aucune tempête ne pourra jamais te la voler. Maintes fois, tu as prié pour que je calme la tempête autour de toi. Parfois, je le fais immédiatement. Avec un seul mot, le vent s'apaise et les vagues se calment. Parfois, j'ouvre une porte que tu pensais ne jamais voir s'ouvrir. Parfois, je soulage tes épaules du fardeau. Mais il y a aussi des moments
Avant que je ne calme la tempête à l'extérieur, je choisis de calmer la tempête à l'intérieur même de ton cœur. Car un cœur en paix est toujours plus fort qu'une circonstance favorable. Si ta paix ne dépend que de ce qui se passe à l'extérieur, tu la perdras chaque fois que la vie changera. Mais si ta paix est enracinée en moi, aucune tempête ne pourra jamais l'emporter. Te souviens-tu combien de fois la peur t'a dit que tu ne t'en sortirais pas? Elle murmurait que cette fois, tu tomberais. Elle te disait que tu avais atteint ta limite absolue. Elle peignait un avenir rempli de rien d'autre que de désespoir. Mais regarde-toi aujourd'hui. Tu vis toujours. Tu es toujours debout. Tu grandis toujours. Tu es toujours entre mes mains. La tempête même qui menaçait de te détruire est devenue un témoignage vivant de ma fidélité. N'oublie pas les choses à travers lesquelles je t'ai fait passer. La grâce qui t'a soutenu hier te soutient toujours aujourd'hui. L'amour qui t'a gardé en sécurité durant la nuit la plus sombre t'enveloppe toujours en ce moment. Et la main qui t'a autrefois relevé est toujours tendue vers toi. Par conséquent, mon enfant bien-aimé, ne laisse pas ton esprit devenir un lieu où la peur règne. Quand ton cœur commence à s'agiter, cours vers moi. Dis-moi tout. Pas besoin de te cacher. Pas besoin d'être fort. Pas besoin d'être parfait. Je connaissais déjà ces soucis avant même que tu n'aies prononcé un mot. Et je t'attends toujours. Non pas pour blâmer ou punir, mais pour t'embrasser. Pour essuyer tes larmes. Pour placer ma paix à l'endroit même où la peur régnait autrefois. Et pour te rappeler une chose que tu ne dois jamais oublier. Tu n'auras jamais à traverser une tempête seule, car je serai toujours avec toi, jusqu'à la toute fin. Mon enfant bien-aimé, je connais déjà tout ce qui est gardé dans ton cœur. Je connais les peurs dont tu n'as jamais parlé à personne. Je connais les larmes que tu as essuyées en silence quand personne d'autre n'était là. Je connais les questions qui résonnent encore tranquillement dans ton esprit chaque nuit. Pourtant, je désire toujours que tu ouvres ton cœur à moi. Non pas parce que je ne sais pas déjà, mais parce que chaque fois que tu choisis de venir à moi, ton cœur se rapproche de la paix que j'ai préparée pour toi. Par conséquent, dis-moi ce qui t'effraie. Dis-moi ce qui rend ton cœur fatigué. Dis-moi les choses que tu ne peux toujours pas comprendre. Dis-moi même les choses que tu penses que personne d'autre ne pourrait jamais comprendre. Et après cela, ne sois pas pressé de partir. Reste un moment en ma présence. Reste immobile assez longtemps pour te souvenir que je suis toujours Dieu. Toutes les prières ne sont pas exaucées au moment même où tu élèves la voix. Mais ma présence n'est jamais en retard. Il y a des moments où le plus grand miracle n'est pas que les circonstances extérieures changent du jour au lendemain. Le plus grand miracle est quand je renouvelle ton cœur avant que je ne change tes circonstances. Quand je place la paix là où l'inquiétude régnait autrefois. Quand je sème l'espoir là où il n'y avait que du désespoir. Quand je te fortifie même alors que le fardeau demeure. C'est le signe le plus clair que je suis tout près de toi. Se reposer en moi n'est pas un signe de faiblesse. C'est le signe d'une foi mature. Le monde t'enseigne que tu dois tout porter par toi-même. Je t'enseigne à lâcher prise. Le monde te dit d'être fort par ta propre force. Je t'invite à t'appuyer sur ma force. Le monde dit que ta valeur est déterminée par ce que tu peux accomplir. Mais je dis que ta valeur a été décidée le jour où je t'ai appelé mon bien-aimé. Le monde se prépare au pire, mais je t'enseigne à espérer, car ma fidélité ne tarit jamais. Mon enfant bien-aimé, il y a des tempêtes qui portent un but que tu ne peux pas voir aujourd'hui. Un arbre n'est vraiment en sécurité que lorsque ses racines ont été forcées de s'agripper fermement à la terre au milieu des grands vents. Une rivière n'est vraiment puissante qu'une fois qu'elle a coulé à travers d'innombrables rapides rochers. Ta vie est exactement la même. Les saisons mêmes que tu pensais te briseraient forgent tranquillement une personne plus forte. Je ne prends jamais plaisir à te voir souffrir. Mais je ne laisse jamais non plus une seule de tes larmes être vaine. Chaque épreuve peut devenir un lieu où la foi grandit. Chaque vallée peut devenir un lieu où tu me sens plus proche que jamais auparavant. Chaque saison d'attente peut devenir un lieu où tu découvres que ma grâce suffit toujours. Le jour viendra où tu regarderas en arrière sur cette route. Ce dont tu te souviendras ne sera plus la tempête, mais comment j'ai tenu ta main à travers tout cela. Tu te souviendras de la paix étrange qui est apparue alors que tout autour de toi était encore dans le chaos. Tu te souviendras de la force que tu ne pensais jamais avoir, jusqu'à ce que mon Saint-Esprit la déverse en toi. Tu te souviendras que lorsque chaque fondation autour de toi tremblait,
J'étais toujours le rocher qui ne pouvait jamais être ébranlé, point alors aujourd'hui. Prends une grande inspiration. Dépose les fardeaux que tu n'as jamais été créé pour porter seul. N'essaie pas de contrôler les choses qui appartiennent uniquement à ma souveraineté. Confie demain à celui qui tient tous les lendemains. Fixe tes yeux sur moi au lieu de regarder les vagues. Écoute ma voix au lieu d'écouter la voix de la peur. Laisse mes promesses être plus grandes que chaque doute dans ton cœur, point, car je suis toujours le Seigneur de chaque tempête. Je continue de murmurer l'espoir aux âmes tremblantes. Je continue d'apporter la lumière dans les nuits les plus sombres. Je continue de fortifier ceux qui sont totalement épuisés. Je continue de consoler les cœurs brisés. Je continue d'ouvrir des rivières dans les terres arides. Je continue de tracer des chemins là où tu pensais qu'il n'y avait plus d'issue, point la tempête devant toi n'est jamais plus grande que celui qui marche à tes côtés. Les vagues peuvent monter haut, le vent peut rugir, la terre peut trembler, mais mon amour est toujours plus fort. Ma paix est toujours plus profonde. Mes promesses sont toujours plus sûres que n'importe quelle circonstance, point. Par conséquent, tiens fermement ma main. Ne détourne pas tes yeux de moi. Et tu découvriras qu'au beau milieu de la plus violente tempête, ma paix est toujours suffisante. Car partout où je suis présent, l'espoir sera toujours présent. Et partout où l'espoir demeure, la peur n'aura jamais le droit d'avoir le dernier mot, point. Et il y aura des moments où tu auras l'impression qu'un chapitre de ta vie s'est fermé pour toujours. Un rêve s'estompe tranquillement. Une relation n'est plus ce qu'elle était autrefois. Une porte se ferme juste devant tes yeux. Une saison que tu chérissais autrefois passe silencieusement, point. Je sais à quel point ton cœur souffre dans ce moment-là. Je connais le sentiment de devoir lâcher ce que tu avais autrefois prié de garder. Je connais le vide des adieux. Je connais les silences qui te font te demander: les choses les plus belles sont-elles déjà derrière moi? Reste-t-il quelque chose demain qui vaille la peine d'espérer? Mais mon bien-aimé, il y a une vérité que le monde oublie souvent. En moi, une fin est rarement la fin. Si souvent, ce n'est que la porte menant à un début plus grand, point. Je suis celui qui fait germer les graines sur une terre stérile. Je suis celui qui fait couler des ruisseaux dans le désert. Je suis celui qui transforme les larmes en chant, transforme les cendres en beauté, transforme ce que tu appelles une fin en le début d'un miracle. Ce que les humains appellent impossible n'a jamais été au-delà de ma puissance, point. N'utilise pas le passé pour prédire l'avenir. Ne laisse pas les peines de cœur d'hier dicter l'espoir de demain. Ma miséricorde n'est pas piégée dans de vieux souvenirs. Avec chaque aube, j'accorde une nouvelle grâce. Avec chaque nouveau jour, c'est une page blanche que je place entre tes mains. Car je n'ai pas encore fini d'écrire l'histoire de ta vie, point. Oui, tu as eu tort auparavant. Oui, tu as perdu beaucoup de choses. Oui, tu as prononcé des mots que tu regrettes. Oui, tu as manqué des opportunités précieuses, point. Mais écoute-moi très clairement. Pas un seul échec n'est plus fort que mon pardon. Pas un seul regret n'est plus grand que ma miséricorde. Pas une seule brisure n'est au-delà de mon pouvoir de restauration. Point. Quand tu places ton passé entre mes mains, je ne l'utilise pas pour te condamner. Je l'utilise pour te racheter. Je transforme les échecs en leçons. Je transforme les blessures en compassion. Je transforme les larmes en sagesse. Je transforme les choses qui semblaient sans signification en un témoignage de ma grâce. Rien de ce qui est placé entre mes mains n'est jamais gaspillé, point. Souviens-toi des moments où tu pensais que tout s'était complètement effondré. À ce moment-là, tu ne voyais que la perte. Mais aujourd'hui, tu as vu que ces jours même ont ouvert des portes auxquelles tu n'avais jamais pensé auparavant. C'est exactement ainsi que ma grâce opère. Elle vient rarement dans le tonnerre. Elle vient généralement très doucement, point. Parfois, cela commence par une toute petite décision, me faire confiance une fois de plus. Parfois, cela commence par toi, choisissant de pardonner au lieu de t'accrocher à l'amertume. Parfois, cela commence simplement par un matin ordinaire, quand tu te réveilles et réalises soudain que ton cœur n'est plus aussi lourd qu'avant, point. Les circonstances n'ont peut-être pas encore changé, mais l'espoir est revenu, la paix est revenue. La joie a commencé à germer. C'est mon Saint-Esprit qui guérit tranquillement les endroits les plus profonds de ton cœur. Et crois-moi, l'œuvre que j'ai commencée en toi, je l'amènerai fidèlement à son achèvement jusqu'au jour où chaque promesse que j'ai faite sera accomplie. Mon enfant bien-aimé, ne crois pas le mensonge selon lequel tu es tombé trop bas. Tu n'es jamais hors de portée de ma main.
Aucune vallée n'est trop profonde. Aucune nuit n'est trop sombre. Aucune erreur n'est trop grande pour mon amour rédempteur. N'ai-je pas toujours été le berger qui cherche celui qui s'est égaré? N'ai-je pas toujours accueilli à la maison ceux qui reviennent avec des cœurs humbles? Mon amour ne se lasse pas. Ma patience ne s'épuise pas. Ma grâce n'expire pas. Chaque fois que tu te tournes vers moi, tu découvriras que j'attends les bras ouverts. Tu peux te demander, Seigneur, peux-tu vraiment utiliser quelqu'un comme moi? Ma réponse n'a jamais changé. Oui, j'ai toujours pris plaisir à utiliser des gens ordinaires qui placent une confiance extraordinaire en moi. Je ne cherche pas la perfection. Je cherche des cœurs disposés. Les plus grandes histoires de foi n'ont jamais été écrites par ceux qui n'ont jamais lutté. Elles ont été écrites par ceux qui ont continué à me faire confiance après avoir trébuché. Alors ne laisse pas la honte t'empêcher d'avancer. La honte pointe toujours vers le passé. La grâce t'invite toujours à aller de l'avant. Écoute attentivement la différence. La condamnation dit, tu as échoué, par conséquent tu n'as pas d'avenir. Ma grâce dit, tu as été pardonné, par conséquent tu es libre de recommencer. Quelle voie choisiras-tu de croire? Choisis ma voie. Choisis l'espoir. Choisis la foi. Choisis l'avenir que je prépare. Point, mon enfant bien-aimé. Il y a des bénédictions devant toi qui ne peuvent pas pousser dans le terreau du regret constant. Tu dois libérer hier entre mes mains si tu souhaites embrasser demain avec confiance. Pardonne-toi comme je t'ai pardonné. Reçois ma miséricorde au lieu de te punir sans cesse. Arrête de rouvrir des blessures que j'ai déjà commencé à guérir. Marche de l'avant, point non pas parce que tu es devenu parfait, mais parce que ma grâce suffit à chaque pas. Mais maintenant, alors que tu écoutes ces mots, j'ouvre de nouvelles portes que tu ne peux pas encore voir. Je prépare de nouvelles relations qui renforceront ta foi. J'organise des opportunités qui révéleront ma bonté. Je sème aujourd'hui des graines qui deviendront la récolte de demain. Fais confiance au processus. Fais confiance à mon timing. Fais confiance à mon cœur. Il viendra un jour où tu regarderas cette saison avec gratitude. Tu comprendras pourquoi certains chapitres ont dû se fermer. Tu verras comment chaque fin est devenue le début de quelque chose de bien plus beau. Tu reconnaîtras ma main dans chaque tournant inattendu. Et tu diras, le Seigneur a été fidèle tout du long. Alors lève les yeux, mon enfant bien-aimé. Ne vis pas comme si ton histoire était terminée. Ne permets pas au regret de devenir l'auteur de ton avenir. Je suis toujours en train d'écrire. Je suis toujours en train de restaurer. Je suis toujours en train de guider. Je suis toujours en train de bénir. Marche avec moi vers ce nouveau départ. Laisse ton hier entre mes mains. Reçois la grâce d'aujourd'hui avec un cœur reconnaissant. Entre avec confiance dans demain. Car l'auteur de ta vie a déjà écrit l'espoir dans chaque chapitre à venir. Et je te promets ceci, les pages les plus belles de ton histoire ne sont pas derrière toi. Par ma grâce, elles attendent encore d'être écrites. Dès le tout début, je ne t'ai pas créé simplement pour recevoir mon amour. Je t'ai créé pour le refléter. Tout comme la lune reflète la lumière du soleil durant la nuit la plus sombre, je t'ai appelé à refléter ma lumière dans un monde qui semble souvent couvert par la peur, la confusion et le chagrin. Tu peux te regarder et te demander, « Seigneur, comment quelqu'un d'aussi ordinaire que moi pourrait-il faire une différence ?» Tu vois tes faiblesses. Tu te souviens de tes erreurs. Tu te compares aux personnes qui semblent plus fortes, plus sages ou plus douées. Mais je ne mesure pas ta vie comme le monde le fait. Je ne demande pas si tu es le plus talentueux. Je demande si ton cœur est disposé. À travers l'histoire, j'ai pris plaisir à œuvrer à travers des gens ordinaires qui m'ont simplement fait confiance. Ils ne possédaient pas une force extraordinaire. Ils n'avaient pas toujours des réponses parfaites. Beaucoup d'entre eux avaient peur. Beaucoup d'entre eux doutaient. Beaucoup d'entre eux ont trébuché en chemin. Pourtant, j'ai agi à travers eux parce qu'ils m'ont permis de les guider. Il en est de même pour toi. Mon enfant bien-aimé, ne sous-estime jamais l'influence silencieuse d'une vie abandonnée à moi. Une parole douce prononcée avec amour peut guérir un cœur découragé. Une réponse patiente peut calmer une situation difficile. Un simple acte de bonté peut devenir pour quelqu'un le rappel que je ne l'ai pas oublié. Tu ne sauras peut-être jamais pleinement combien de vies sont touchées par les choix que tu fais chaque jour. L'encouragement que tu offres aujourd'hui peut devenir la force d'une autre personne demain.
Le pardon que tu accordes peut libérer quelqu'un de des années de culpabilité. La compassion que tu manifestes peut révéler mon cœur à quelqu'un qui a presque abandonné tout espoir. C'est ainsi que mon royaume grandit souvent, pas seulement à travers de grands moments vus par beaucoup, mais à travers des actes de fidélité et d'amour que seul le ciel remarque pleinement. Ne crois pas le mensonge selon lequel ta vie doit être extraordinaire avant que je puisse l'utiliser. Le plus grand miracle est souvent un cœur qui choisit l'amour quand l'amertume semble plus facile. Une âme qui choisit le pardon quand le ressentiment semble justifié. Un croyant qui continue de me faire confiance quand les circonstances restent difficiles. C'est cela, la vraie force. Mon enfant bien-aimé, il y aura toujours des occasions de se décourager par l'obscurité qui t'entoure. Tu entendras des nouvelles qui troubleront ton cœur. Tu seras témoin d'injustice. Tu rencontreras des gens dont les vies ont été blessées par la déception et la peur. Dans ces moments-là, ne demande pas simplement « Pourquoi le monde est-il si sombre ?» Demande plutôt « Comment la lumière de mon Père peut-elle briller à travers moi aujourd'hui ?» Tu ne peux pas résoudre chaque problème. Tu ne peux pas supprimer chaque chagrin. Mais tu peux devenir un reflet fidèle de mon amour partout où je te place. Souris à ceux qui se sentent invisibles. Écoute ceux qui croient que personne ne se soucie d'eux. Encourage ceux dont l'espoir est devenu faible. Prie pour ceux qui ne peuvent pas encore prier pour eux-mêmes. Pardonne à ceux qui t'ont blessé. Aime ceux que le monde a négligés. Ces actes simples portent une signification éternelle. Souviens-toi de la façon dont j'ai marché parmi les gens durant mon ministère terrestre. Je n'ai pas seulement enseigné aux foules. Je me suis arrêté pour les individus. J'ai remarqué les oubliés. J'ai accueilli les rejetés. J'ai consolé ceux qui étaient dans le deuil. J'ai restauré les brisés. J'ai écouté avant de parler. J'ai aimé avant de corriger. J'ai servi avant d'être servi. Maintenant, je t'invite à marcher dans ce même esprit. Tu ne te représentes pas seul. Tu me représentes. Chaque conversation devient une opportunité de révéler ma bonté. Chaque défi devient une opportunité de démontrer ma paix. Chaque déception devient une opportunité de manifester un espoir inébranlable. Les gens peuvent oublier tes paroles, mais ils se souviendront de ce que ta vie leur a fait ressentir. Laisse-les rencontrer ma compassion à travers tes actions. Mon enfant bien-aimé, ne te cache pas parce que tu as encore des imperfections. Si j'utilisais uniquement des personnes parfaites, personne ne pourrait jamais servir mon royaume. Ton humilité permet à ma grâce de briller encore plus fort. Quand les autres voient comment je continue de transformer ta vie, ils découvrent que ma miséricorde est disponible pour eux aussi. Ton témoignage n'est pas que tu n'as jamais lutté. Ton témoignage est que je suis resté fidèle à travers chaque lutte. Cette histoire porte de la puissance. Ne te décourage jamais quand tes actes d'amour semblent inaperçus. Le ciel remarque, je remarque, aucune prière offerte avec sincérité n'est oubliée. Aucun acte de bonté n'est perdu. Aucun sacrifice fait par amour n'échappe à mon attention. Même la plus petite graine plantée dans la foi peut un jour devenir un arbre puissant qui offre un abri à beaucoup. Alors continue de planter des graines d'espoir. Continue de prononcer des paroles de vie. Continue de choisir la compassion plutôt que le jugement. Continue de refléter mon amour dans chaque endroit où je te conduis. Et quand tu te sens fatigué, souviens-toi de ceci. Tu ne brilles pas par ta propre force. Tu reflètes la mienne. Reste proche de moi. Passe du temps en ma présence. Permets à ma parole de façonner ton cœur. Laisse mon esprit renouveler ton esprit chaque jour. Plus tu marches près de moi, plus naturellement ma lumière brillera à travers ta vie. Un jour, quand ton voyage terrestre sera achevé, tu verras d'innombrables vies qui ont été silencieusement touchées parce que tu as choisi d'aimer comme je t'ai aimé. Beaucoup de moments qui semblaient petits seront révélés comme éternels. Beaucoup de conversations que tu as oubliées auront changé l'avenir de quelqu'un pour toujours. C'est cela, la belle œuvre que j'accomplis à travers toi. Alors ne perds pas courage. Ne te lasse pas de faire le bien. Continue de marcher fidèlement. Continue d'aimer généreusement. Continue de servir humblement. Continue de faire confiance complètement. Car partout où ma lumière brille à travers mes enfants bien-aimés, l'obscurité doit laisser place à l'espoir. Et tant que tu demeures en moi, ta vie continuera de devenir un témoignage vivant que mon amour change encore les cœurs, restaure les vies et ramène les âmes fatiguées en sécurité à la maison. Mon enfant bien-aimé,
Alors que ce mot touche à leur fin, je veux que tu portes une vérité au plus profond de ton cœur. Je suis avec toi, pas seulement dans tes moments de joie, pas seulement quand tes prières semblent rapidement exaucées, pas seulement quand la vie se déroule selon tes plans. Je suis avec toi toujours. Je suis avec toi quand le matin commence dans l'espoir. Je suis avec toi quand la nuit semble longue et lourde. Je suis avec toi quand ta foi semble forte. Je suis avec toi quand tout ce que tu peux m'offrir est un murmure tremblant. Il n'y a jamais eu un seul moment où mon amour s'est détourné de toi. Longtemps avant que tu ne connaisses mon nom, je connaissais le tien. Avant ton premier battement de cœur, j'avais déjà écrit ton histoire avec amour et dessein. Avant ta première déception, j'avais déjà préparé assez de grâce pour te porter à travers elle. Et longtemps après que cette saison actuelle sera passée, ma fidélité demeurera encore. Mon enfant bien-aimé, le monde qui t'entoure change constamment. Les gens vont et viennent. Les circonstances s'élèvent et tombent. Les rêves fleurissent parfois, et parfois ils semblent s'estomper. Même tes propres émotions changent d'un jour à l'autre. Mais il y a une chose qui ne change jamais. Mon amour, il ne s'affaiblit pas parce que tu luttes. Il ne disparaît pas parce que tu échoues. Il ne devient pas distant parce que tu poses des questions difficiles. Mon amour demeure constant parce qu'il découle de ce que je suis. Je suis fidèle. Hier, aujourd'hui, pour toujours. Quand tu te souviens de cette vérité, ton cœur commence à se reposer. Tu n'as plus besoin de craindre chaque incertitude. Tu n'as plus besoin de porter demain avant qu'il n'arrive. Tu n'as plus besoin de mesurer ton avenir par les circonstances d'aujourd'hui. Au lieu de cela, tu peux placer avec confiance ta main dans la mienne et continuer à marcher. Pas à pas, jour après jour, un acte de confiance à la fois. Il y aura encore des défis devant toi. Je n'ai jamais promis que ce voyage terrestre serait exempt de chagrin, mais j'ai promis quelque chose de bien plus grand. J'ai promis ma présence. Quand tu traverses des vallées, je marcherai à tes côtés. Quand tu gravis des montagnes, je fortifierai tes pieds. Quand tu deviens fatigué, je renouvellerai ton esprit. Quand tu tombes, ma miséricorde te relèvera encore. Quand des larmes remplissent tes yeux, ma compassion réconfortera ton cœur. Rien de ce que tu affrontes ne sera jamais affronté seul. Mon enfant bien-aimé, ne permets pas aux troubles temporaires de ce monde de voler ta perspective éternelle. Beaucoup de choses qui semblent accablantes aujourd'hui deviendront un jour de lointains souvenirs. Mais chaque acte de fidélité perdurera pour toujours. Chaque prière offerte dans la foi. Chaque acte discret d'obéissance, chaque sacrifice fait par amour, chaque moment où tu as choisi le pardon plutôt que l'amertume, chaque fois que tu m'as fait confiance au lieu de la peur. Rien de tout cela n'a été oublié. Le ciel se souvient. Je me souviens. Un jour, tu comprendras comment chaque pas fidèle est devenu une partie d'une histoire bien plus grande que ce que tu pouvais voir en la vivant. Jusque-là, continue de marcher. Non pas parce que tout est facile, mais parce que je suis digne de ta confiance. Continue de prier, même quand les réponses semblent tarder. Continue d'aimer, même quand la bonté n'est pas rendue. Continue de pardonner, même quand les blessures font encore mal. Continue de servir, même quand personne ne remarque. Continue d'espérer, même quand les circonstances semblent inchangées. Car chaque graine plantée dans la foi produira du fruit en sa saison fixée. Mon enfant, garde ton cœur avec soin. Ne laisse pas l'amertume prendre racine. Ne permets pas à la déception de devenir ton identité. Ne permets pas à la peur de réduire au silence l'espoir que j'ai placé en toi. Au lieu de cela, remplis ton cœur quotidiennement de ma vérité. Passe du temps en ma présence. Ouvre ton cœur à ma parole. Permets à mon esprit de renouveler tes pensées. Plus tu resteras proche de moi, plus ta foi deviendra forte. Tu n'as pas besoin d'une force extraordinaire pour tout le voyage. Tu as seulement besoin d'assez de foi pour faire le pas d'aujourd'hui. La grâce de demain arrivera demain. Tout comme la manne venait fraîche chaque matin pour mon peuple dans le désert, ma miséricorde te rencontrera à nouveau chaque jour. Tu ne te réveilleras jamais un jour pour lequel ma grâce n'a pas déjà préparé le chemin. Mon enfant bien-aimé, il viendra un jour glorieux où chaque question trouvera sa réponse. Chaque larme sera essuyée. Chaque blessure sera complètement guérie. Chaque chagrin laissera place à une joie éternelle. Ce jour-là, tu verras enfin avec quelle fidélité j'ai marché à tes côtés à travers chaque chapitre de ta vie.
Tu découvriras que les moments où tu croyais te porter toi-même étaient en réalité les moments où je te portais. Tu comprendras que mes délais n'ont jamais été des refus. Ma discipline a toujours été de l'amour. Ma guidance a toujours été de la sagesse. Mon silence n'a jamais été une absence. Jusqu'à ce que ce beau jour arrive, garde les yeux fixés sur moi. Ne te laisse pas distraire par les tempêtes passagères de ce monde. Ne perds pas courage parce que le voyage semble parfois long. Lève les yeux plus haut. Souviens-toi que ta vraie maison est avec moi. Chaque pas de foi te rapproche de l'accomplissement de chaque promesse que j'ai prononcée. Et quand tu te sens faible, souviens-toi de cette promesse finale. Je ne te quitterai jamais. Je ne t'abandonnerai jamais. Je n'arrêterai jamais de t'aimer. Marche de l'avant avec confiance, mon enfant bien-aimé. Marche de l'avant avec espoir. Marche de l'avant avec paix. Car je suis ton berger. Je suis ton rédempteur. Je suis ton compagnon constant. Et jusqu'au jour où tu me verras face à face, ma main ne lâchera jamais la tienne. Mon enfant bien-aimé, alors que ce message touche à sa fin, je veux que tu portes une vérité en toi par-dessus tout. Tu n'es jamais seul. Avant que tu ne prennes ton premier souffle, je connaissais ton nom. Avant que tu ne fasses face à tes plus grands combats, j'avais déjà préparé assez de grâce pour te porter à travers eux. Chaque larme que tu as versée a été vue. Chaque prière que tu as murmurée a été entendue. Même dans les moments où tu t'es senti oublié, je marchais à tes côtés. Ne laisse pas les luttes d'aujourd'hui te convaincre que demain ne contient aucun espoir. Le même Dieu qui t'a fidèlement guidé à travers chaque hier continuera de te mener vers chaque demain. Fais-moi confiance quand la route n'est pas claire. Prie même quand la réponse semble tarder. Continue d'aimer, continue de pardonner et continue de marcher par la foi, car je travaille toujours en coulisses pour ton bien. Chaque fois que la peur murmure à ton cœur, souviens-toi de mes promesses. Chaque fois que le découragement essaie de t'accabler, souviens-toi que ma paix est plus grande que chaque tempête. Mon amour pour toi n'a jamais changé, et il ne changera jamais. Si ce message a renforcé ta foi et t'a rapproché de moi, reste connecté à cette famille de foi. Abonne-toi à cette chaîne afin de continuer à recevoir de l'encouragement à travers ma parole, et partage ce message avec quelqu'un qui a besoin d'espoir aujourd'hui. Ton simple acte de partage peut devenir la réponse à la prière d'une autre personne. Maintenant, avance avec confiance, mon enfant bien-aimé. Que ma grâce aille devant toi, que ma paix demeure en toi, et que mon amour éternel t'entoure chaque jour. Je ne te quitterai jamais. Je ne t'abandonnerai jamais. Marche avec moi. Fais-moi confiance, et souviens-toi que mon amour pour toi ne finira jamais. Amen.